Well, sin mar scéal. Dúirt mé libh go raibh sé aisteach. Níl scum a fiú credam se gur tharla sé. Ní ach mar Heathcliff in é an lá sin. Bhí Cormac fiad a bhínta. Beidir láigen go muc siad fear. Tá ceacht le fólam an seo. Ar éanos, ceartam allrás chuig me cóisiir féin. Slán libh.